Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана. Насъалуллаха таӀала ан якуна фи саӀада. Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана. Насъалуллаха таӀала ан якуна фи саӀада. ХӀара исбаьхьа Делан цӀа ша башха ду шен гондахьа пхиъ мовсар хиларца. Уьш ю Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Дала гӀазот къобалдойла цуьнан юххера накъостийн цӀарах: Хьасайна, Юсупа, Рамзана, Олхазара, Абубакара. Дала гӀазот къобалдойла церан. Берриг тхан кертара бара уьш. Шен бехкена уьш беллачу санна, охьатаьӀна Ахьмад-Хьаьжи вара, амма бакъду, воьхна вацара. И ден веш дерг хӀун дара хьуна аьлчахь, и доьзалш белла болу наной, уггар хьалха, Ахьмад-Хьаьжа, хьуна хӀумма ца хилчахь, оха ловр ду хьуна, аьлла, соьцуш хилира. Бицбеллий те уьш тахана? Бицбелла бац. Церан сий айдеш тахана доьгӀна хӀара Делан хӀусам, Дела реза хӀара догӀийтинчу Рамзан-Хьаьжина а хилийла, фондан хьаькам йолуш йолчу Аймани-Хьаьжина а хилийла. ГӀазотийн цӀарах долуш долу маьждиг аьлла шен йоккха цӀе йолуш маьждиг ду яра. Таханлера де а доккха де ду. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, гӀазотехь декъала хилла де ду яра. Тахана а белла ма олийла аш уьш, дийна бу шуна уьш бохуш даржехь ву-кх Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала даржехь лакха а воккхийла. Боккъала а Дала шена везна а ца хиллехь, шен гергара вина а ца хиллехь, хаьржина а ца хиллехь, хьалхаваьккхина а ца хиллехь, гӀо дина а ца хиллехь, тавфикъ делла а ца хиллехь, ийман, деналла, майралла, баккхий белхаш, доккха гӀиллакх цунна делла а ца хиллехь, хӀара хӀинца вайна гуш болуш болу хӀокху кхиамашка вай кхочур ма дацара. ХӀара санна волуш волу дика кӀант, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала цунна лур а ма вацара. Веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла, Рамзан-Хьаьжа, хьуна. Рамзан Ахматович, известно, что мечеть названа именем соратников Ахмата-Хаджи. Расскажите, почему именно их именами решили назвать? И знали ли вы их лично? Ну, мы вместе выросли, они мои двоюродные, троюродные братья. Первые погибшие Ахмат-Хаджи Кадырова. Поэтому мы назвали. А так общий для всех, кто погиб при Всевышнего. Люди не забыли, каждый год он был всё больше. Говорят, что не хватает Ахмат-Хаджи. Это нас радует, это нам даёт стимул. Мы стараемся, да, делать так, чтобы Владимир Владимирович Путин и Ахмат-Хаджи Кадыров, что они начали, закончили. نحيا فيها في نعيم وسلام وأمان.